malɛ, malɛ. Ji̱ ŋäthä Kuɔth. Ti kɔn diaal ner gua̱th kɔn diaal ti kɔn thi̱n. A liak tɛ Kuoth in ti kɔn yop kä ci kɔn bo̱th. Rɛy ni̱n tin canɛ naŋ. Cä bɛ nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä mɛ kɔn a liŋ rɛy juɔkä. Kɛ kui̱ Sabbath School. Kɔr pal piny kɛ riet puthkä. Te banɛ liŋ rɛy ŋi̱i̱cä min ci Kuoth ɛ kam kɔn rɛy duɔlkä dee min ci jiath piny rɛy lanykä. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Kuɛ nhial kɛnɛ piny lɔcdä tɛth gua̱a̱ra. Kɛ ci kɔn nööŋ nhiamdu kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ bakɛ ji̱ ben liak kä bakɛ ji̱ ben puɔ̱ny. Kä mi nɛy rietku. Kɛ bakɛ tëk jek thi̱n. Bo̱th kɔ kɛ yiëëdu kɛ la̱tdiɛn. Amäni copdiɛn rɛy lo̱cnikɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua̱a̱ ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth in ci kɔn bo̱th rɛy lätni kɔn diaal. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ ŋi̱i̱c in bädäkdiɛn. Ŋi̱i̱c in bädäkdiɛn banɛ kulɛ kuɛn kä cäŋ ŋuandiɛn. Kɛn kɔn wä thi̱n canɛ ruac kɛ juɔk kɛ cä wä kɛ ŋi̱i̱c in bärɔwdiɛn. Canɛ ruac nɛnä kɛ Yecu, canɛ jɛ liŋ kiɛ canɛ jɛ lat kɛ juɔk kɛ ci wä. Ɣöö ruac nɛnä dan kɛ Yecu. Ruac nɛnä kɛ Yecu. Ɣöö banɛ jiɛɛn banɛ wä kä ɣɔw. Ku banɛ ruac nɛnkä min canɛ ŋa̱c kɛ Kuäär Yecu banɛ jɛ wä lat ɣɔw. Banɛ jɛ wä lat nɛy diaal ɛn kɛ ruac ɛmɛ te kɛn kɛnɛ liŋ. Ce̱tkɛ mɛ ca gɔ̱r kä Baibol kä Mɛthiu cio̱kä 24 bäth 14. Ɛn ɣöö ba thok Kuäär Kuɔth ti gɔw ti ti lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ nɛnä rööl diaal kɛ jɛn bi guur ɣöö a cu ben. Nɛmɛ jɛn ruac nɛn kä mɔ banɛ wä lat ɣɔw. Banɛ jɛ wä lat nɛy diaal kɔn ji̱ ŋäthkä. Ruac nɛn kä min ci Kuäär Yecu ɛ ba̱ny kɔn. Banɛ jɛ lat ɛ thil diw. Banɛ jɛ lat kɛ ŋa̱th. Jɛn i̱ canɛ liŋ ni rɛy juɔkä mëë ci wä. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa banɛ jɛ liŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn ɛ liŋ kä cäŋ ɛ nhiam kɛnɛ cäŋ ɛ rɛwdɛ mɛni cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Canɛ ruany ti gɔw liŋ kä gaat kɔn. Pɛɛrɛ bä kɛ cäŋ walɛ kä cäŋ kä ŋi̱i̱c ŋuandiɛn kɛ cäŋ ŋuandiɛn ɣöö banɛ ruac mi gɔaa banɛ jɛ bi liŋ. Ruac dee kɔn liŋ walɛ ca tha̱a̱ŋ i̱ ruacni go̱o̱kä kɛ kui̱ Yecu kä ruac Kuɔth ëë wal. Kä ruacni go̱o̱kä ɛŋa ruac kɛn kɛ kui̱dɛ mɔ? Kä ruac Kuɔth ëë wal ɛŋa ruac kɛn kɛ kui̱dɛ mɔ? Nɔmɔ jɛn go̱r ɣöö banɛ liŋ ɔ kä banɛ dɛny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn täämɛ. Wä kɔn kä Baibol kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bɛth 39. Jɛn inɛ go̱o̱r yɛn ruac Kuɔth in rɛl rɔ kɛ ɣöö car yɛnɛ rɛydɛ ti yɛn kɛ tëk mi do̱raar. Kɛ jɛn min lat ruac nɛnä kɛ kui̱dä. Ruac ɛmɛ lat ɛ Kuäär Yecu. Lat ni jɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth. Kɛ Juudh kiɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth kɛn kɛn Yecu ŋi̱c. Ɛn ɣöö Yecu ci ben ɛ jɛn ram mëë latkɛ ɛ göök kä jɛn ram ɛ ca lat rɛy ruac Kuɔth. Kɛn kɛn ŋi̱c i̱ jɛn ram ɛn bi ben. Ɛn bi dueer ɣɔaa diaal min bikɛ luäl. Kɛnɛ cop lɔaacdiɛn. Jɛn ku Yecu rɔ nyuɔ̱th kä mɔ. Ɛn ɣöö ruac ëë ca lat ɛ göök. Kä ca lat rɛy ruac Kuɔth. Lat kɛ ni nendä. Ɛn ɣöö bä dhil ben. Nɛmɛ jɛn ɛn luɔtdɛ kä kɔn. Kä jɛn ɛn go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c. Ɣöö ruac ɛmɛ latdɛ ni Yecu. Ku Yecu ɛ jɛn Mɛthia. Kä ɛ jɛn ëë ca yac. Mi la ŋa̱th kä ji̱ Juudh kä lip kɛnɛ. Jɛn ëë ca yac kä jɛn ëë la ŋa̱th mi lip kɛnɛ. Ɛn ɣöö bi kɛn bi dhil ben. Jɛn ruac ëë ca lat. Ruac ɛmɛ kɛɛliw. Latkɛ ni Yecu. Latkɛ ni dapdɛ. Latkɛ ni tëkdɛ. Latkɛ ni lia̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ëë latkɛ rɛy ruaacni Kuɔth tëë wal. Ɛn ɣöö Yecu ba dap. Yecu bɛ tëk. Yecu bɛ li̱w. Jɛn ni latkɛ rɛy ruac Kuɔth i̱ wal. Nɛmɛ cɛ ga̱a̱c mi di̱i̱t nööŋ. Ɛn ɣöö ɛ jɛn Mɛthia. Ci nɛy diaal tëë kɔn tëë ci nɛn. Cikɛ tekɛ ga̱a̱c mi di̱i̱t ɛn ɣöö ɛ jɛn Mɛthia ci ben. Kɛnɛ cop lɔc naath. Ɛn ɣöö jɛn ram mi ca lat i̱ bi ben. Jɔ̱ɔ̱n cɛ nyuɔ̱th rɛy ruac Kuɔth ëë wal. Ɛn ɣöö Yecu ɛ ŋa? Ɛ jɛn ëë kuɔl ɛ lar kɛ jɛ ɣöö i̱ Yecu jɛn ëë cɔl jɛ ruaar dɛɛl Kuɔth mi bi dueer ɣɔaa diaal woc. Jɛn ëë ku Jɔ̱ɔ̱n ŋäcdɛ lɛ nyuɔth kɛ jɛ. Ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ruaar dɛɛl Kuɔth in bi dueer ɣɔaa diaal woc. Ruac ɛmɛ latdɛ ni Yecu kɛɛliw. Mo̱o̱ kɔn kɛ wä nhiam kä Baibol kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 12 bäth 13. Ɛ jɛn inɛ kä cukɛ kar nööŋ, kä cukɛ kar nöör ka̱n. Kä cukɛ wä, kä cukɛ jɛ wä lor. Rualkɛ i̱ liakɛ Kuoth. A puɔth tekɛ ram in bëë kɛ ciöt Kua̱r mi la Kuäär I-thɛ-rɛl. Nɛmɛ wä Yecu kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Yecu mëë wëë kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Ci nɛy diaal ti la ji̱ kɔaarɛ ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ Kuoth ci kɛn ɛ puany kä ci kɛn ɛ liak. Ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ cikɛ jɔwdiɛn kap nhial. Mëë cikɛ cop kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Cu nɛy diaal tëë kɔn tëë ca wä jek rɛy wec. Cukɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. A cukɛ thiec i̱ kɛ ŋa nɛmɛ? Ci kɛn ga̱a̱c kɛ rual ëë jäl kɛ nɛy diaal ëë jäl kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Kɛ wä Yecu kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ ɣöö bi ŋɔaani diaal tëë ca lat ɛ göök kä ca lat rɛy ruac Kuɔth bi kɛn wiaa thuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th i̱ wa Yecu wa näk thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö ci gua̱a̱thdɛ cɛ thuɔ̱k kiɛ cɛ cop kɛ ɣöö ba bɛ näk. Ci nɛy diaal ëë jäl kɛ jɛ kɛɛl ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mëë cikɛ Kuäär Yecu ci kɛn ɛ nɛn. Mɛni mëë ci nɛy diaal ëë kɔn mëë cakɛ thiec. Ci kɛn ɛ lar i̱ Yecu in la gök Kuɔth. Cukɛ ruac ɛmɛ cu lat ɛ kɛn ɛ jɔc. Ɛ Yecu in la gök Kuɔth. Cukɛ ŋot kɛ mä rualkɛ. Lat kɛnɛ puɔthakɛ kuäär gua̱ndɔɔŋda ni Dee-bid. In bëë liakä jɛ rɛy cieŋ nhial. Jɛn tɛth lɔaac ëë ca jek ni diaal ti jäl kɛ Kuäär Yecu kɛɛl. Cu nɛy diaal ëë jäl kɛ Kuäär Yecu cu lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. La liak kɛn Kuoth kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kɛ kui̱ lätni diaal tëë buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tëë ci kɛn kɛ nɛn tëë ci Kuäär Yecu kɛ la̱t. Lät diaal tëë ci Yecu kɛ la̱t. Nyuɔth kɛn ni ɣöö Yecu puɔ̱nydɛ ɛ Kuoth. Mëë ci nɛy diaal ɛ nɛn ci lɔcdiɛn tɛth kɛ lät diaal tëë cɛ la̱t. Mëë ci ji̱ Pɛrithi ɛ nɛn ɛn ɣöö ci rual mi di̱i̱t tuɔɔk kɛnɛ diaal ɛ jäl kɛ Kuäär Yecu. Cukɛ Yecu jiök i̱ luäk ji̱ kuääru kɛ ɣöö bikɛ biɛt. Duŋni ɣöö ci Yecu loc i̱ mi ci nɛy diaal tëë mi cikɛ biɛt dee pɛm pua̱nykiɛn. Dee kɛ Kuoth puany bä. Pɛm pua̱nykiɛn dee kɛ rual. Dee kɛ Kuoth liak. Kɛ ɣöö ŋɔaani diaal tin ca cak ŋäc kɛn gɔɔy Kuɔth. Dee kɛn gɔɔy tin lät Kuoth ɣä kɛ bä dee kɛn kɛ ni nyuɔth. Ce̱tkɛ mɔ ca nyuɔth ɣä nɛy diaal kɛ gɔɔy tëë ci kɛn kɛ nɛn tëë lat Kuäär Yecu kɛ. Kɛ lät diaal tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë ci kɛn kɛ nɛn tëë lat Kuäär Yecu kɛ, tëë lat Kuäär Yecu kɛ. Jɛn i̱ kulɛ tɛth kɛ lɔc naath. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛ go̱o̱r ɣöö dee cop lɔcdan. Ɛn ɣöö ram i̱ latkɛ ɛ göök. Kä ram i̱ latkɛ rɛy ruacni Kuɔth i̱ Yecu puɔ̱nydɛ. Jɛ ram mi latkɛ i̱ bi ben ni kä da̱a̱pdɛ, ɛmɛni lia̱a̱dɛ, ɛmɛni tëkdɛ. Jɛ ram i̱ liɛpkɛ. Nɛmɛ a cop lɔcdan. Ɛn ɣöö Kuäär Yecu ɛ Kuoth mi ci ben kɛ bɛ kɔn ben kän kɛ bɛ kɔn luɛl. Kɛ banɛ tëk mi do̱ra banɛ jɛ jek. Banɛ jɛ puany kɛ ɣöö jɛ ram mi ba liak ni jɛ. Jɛ ram mi ba gɔɔy Kuɔth kɛ li̱w. I̱ cɛ nyuɔth kɔn jɛn ba liak ni jɛ rɛydɛ mɔ. Ɛn a liak tɛ Kuoth ɛn ci kɔn ka̱m thaakni ti banɛ rɔɔdan dee wä rɛp kɛ buɔ̱ŋni diaal ni kɔ̱kiɛn. Ti Baibol Diit cio̱kä 118, bɛ jɛ naŋ 26. Ɛ jɛn puɔthakɛ ram mi bëë kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Bakɛ ji̱ puɔth rɛy luaak Kuɔth Nhial. A liak tɛ Kuoth kɛ Kuäär Yecu ɛn ci kɔn kän, ɛn ci kɔn luel, ɛn ci kɔn tëk. A liak tɛ jɛ. Jɛn gua̱th dee kɔn liŋ nɛmɛ. Ni palɛ lɔcdä tɛth gua̱di̱n kɛ cu ŋi̱i̱c kɛ rietku. Bo̱thkɔ rɛy ni̱ni diaal ɛ bakɛ naŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱c ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bɛth in 36. Min ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bɛth in 36. Ca lar ɣöö nɛnɛ duundɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ nin mi di̱t ni jɛn kä nin tekɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä lat in ci Gua̱a̱r ɛ ka̱m ɣä i̱ bä la̱t kɛ kɛn lät tin la̱t ɛ pa̱ny. Kä nyoth kɛn ɣöö ɛ Gua̱a̱r ɛn nɔ jɛ kä mɔ.